Malawi Today. Guys, this is Charles Ben Longwe. Yeah, ndatumiza VNE regarding Khani yona kuti Ben Longwe akubandi mfuti chani khani yaenda kuopsha with the picture that is contrary kwa Ben Longwe ko picture yona kuti ndi Ben Longwe sizigwirizana olupang'ono lo dressing yoka. Yeah, I don't dress like that. I'm not a savage. Yeah, ozavuta bwanji mwaona nde ikumaenda kuna kuti Ben Longwe mwakuti. Now this is my concern, guys. It's very serious. Mumapanga ma propaganda, and I know some of the people amene akumapanga ma propaganda amenewa tinali limodzi kumatsusa boma. You know, I know them. Tinali limodzi kumatsusa boma, they were making money, you know, through me. Inandika matsusa boma iwa mapita kuboma konko nuna kuti amene ojatita naye tipanga zakuti they've been doing that. Some of them ndona kuti timaenda limodzi koma tinasiyana zochita. Some of them tikuenda limodzi koma pena pake nsanje zikukula kwambiri. Mwaona? Nde chifukwa zimenezo they are busy doing this kumanamizira pompano ananena kuti Ben Longwe neyo ndaphedwa, ndaphedwa. Ndamenyedwa kwambiri nalanda mkazi wa mwini wake. Nagwirira apongozi anga ku South Africa. Kaya ndinagona ndi mwana. Zambiri zimene zakhazi kuyankhulidwa. Ben Longwe ali mchipatala ku Central akusowa thandizo. Pompano. Ben Longwe ali ku Central kuchipatala kusowa thandizo. Chonde ife amabungwe tikupempha boma kuti mumuthandize. Pompano. They came up with that propaganda. And pompano Ben Longwe is physically fit. Kukapeza kuti akuendera chigamoto osaukanso amati Ben Longwe athandi osauka alibe chichonse. Nde Ben Longwe osauka uja akuendera no galimoto sobano futiri patumba akukathyola shopu yanu. Guys, this is not right. Ndikuwuzani. And the good thing about myself, ndimachita follow my instincts anga. My instincts anga akandiuza kuna kuti don't do this, I don't do. Chibwere ndikuchoka ku South Africa, my instincts anga anandiuza kuti osapita kwina kulikonse ndimakhala ku Nkhatabe kuno. Ngati kuli malo ena amene ndayendamo mbuyomo ndi kumzuzu, umene ndinali kumzuzu. Sindidapiteko ku Lilongwe, kuli achibale kumeneko kuli family, sindidapitemo mu Lilongwe. Sindapiteko ku Blantyre, ndipo ka ku Blantyre kunapita ku Kandiliti pamoyo wanga pano. I don't even remember which year imene nakapezeka ndili ku Blantyre. Nde kumabwera ndi ma propaganda wa Ben Longwe akuba wathyola shopu mwakuti things like that. This is very bad. And if you think kunena kuti muzawina zisankho chifukwa cha zinthu ngati zimenezo, guys, forget about it. Mulungu kumwamba sangalole kuna kuti inuyo anthu ngati inuyo pa mitima ngati mukalowe mboma muzikapanga zokhazi muzikazunza anthu. Mulungu sangalole zimenezo. You can just imagine yourselves kuna kuti you've been a kind of people who are like this, anthu amene muli chonchi. Nde munali mbomamo mapanga zimenezi kumapangira anthu ena. Nde Mulungu anakutulutsani mboma muja mwachipongwe kuchotsani mboma ndikubweresa ma Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ife ndikumakuchemererani inuyo ku opposition iko kumakuchemererani inuyo without knowing kuna kuti ndinu anthu wanji. Now God has exposed you. Kupangani expose kuyika ndipoteropo. Lero ndizi mwambano kumanena kuti Ben Longwe akuthyola shop. Ben Longwe manziwa bwinobwino. Ma pictures amene mukutumiza pa social media akubawa amene amakabawa ndi Ben Longwe zikufanana ndi Ben Longwe. Pena pake you have to ask yourselves kuna kuti kodi zimene tikuchitazi zitithandiza. Ndendi yankhule kwa inuyo amene muli behind this. Nduzoti ndinu ma activist. Manimva? Ndudziwa kuti ndinu ma activist. Now no, kuti ma activist ena munavala zigoba. Manimva? Ena ndikuziwani. Munavala zigoba. Nde mukumabwera ndi ife kuti ndakupwetekani kwambiri, ndakunyetsani kwambiri. And let me tell you this. From deep down my heart, sindizaleka
kuyamikira Dr. Lazarus Magathi Chakwera chifukwa cha zomwe akuchita mdziko muno, zimene inuyo mudalephera kuzichita mdziko momwe muno. Mwayiona mmalandira aid kuchoka ku China kaya kuti mukonzere dziko lino, simunakonzere mapeto ake mumapasa azibale anu, kutenga banki yonse ya mtundu kukampasa mbali wanu wakumulanje, banki yonse ya mtundu, kutenga mabiliyoni ku banki kuja kumpasa mbali wanu wakumulanje azipanga business. Kumapanga zinthu za upandu kumaganiza kuti inuyo muzakhala mboma mpaka kalekale. Mulungu adakana kuti simungapitire chonchi, and Mulungu akana sizizathekanso kuti inuyo muzapezeke mboma. Nde mapropaganda onena kuti Charles Ben Longwe waba wakathola chani akwenda ndi mfuti. How many times mwakhala mukubwera ndi mapropaganda amenewa? Mukumambwita kumbwita chifukwa choti mukanena kuti kunkhata bay Ben Longwe apanga zakuti kunkhata bay ya mwina anthu akanakhala ndi ma considerations. Komano people sees me kunkhata bay each and every time amandiona kunkhata bay. Now let me put it this way, amene akudziwa kuna kuti Ben Longwe adamuonadi ndipo ali ndi umbono kuti Ben Longweyo adabadi, ameneyo apite ku polisi ndipo polisi yo indilembere ine kalata yoti ndipite ku polisiko tione kunena kuti umboni wake umukhala wa mtundu wanji. Don't just talk and bring nonsense pa social media ndikumayipisira nzano mbiri. Stop this nonsense. This message is coming from me, Charles Ben Longwe, and let me emphasize on this one. Ndifufuza onse amene akumapereka ti ma propaganda minute. When I get you, remember you're going to face me eyebrow to eyebrow confrontation. Ndinene zimenezo momveka bwino chifukwa mwayambira mujandikale Ben Longwe wadwalika ali mchipatala, Ben Longwe this, Ben Longwe waphedwa, Ben Longwe wakaba, Ben Longwe wapezeka pa filling station ndi achina mulo ndi achina malata. Guys, jealousy will kill me, and let me tell you, you kill me for nothing. You kill me for nothing, because me, I don't get anything from kuboma kapena kwa MCP. I'm just a mere person. Nimangozi yankulira zimene mayankula. Those are my feelings. Nobody employed me. I don't get money. Kuti mwina mwake mudichitire nsanje. Ine ndiri kumuzi pano kulima. Ndikulima kumudzi. Ndikumene ndiri. Ndiri kumudzi panopo kunyanja. Mpanga za kunyanja. That's where I am. Sindiri matauni mwanumo mulilongwe kamblanta yakakuti. I'm not there. Ndipo ngati wina anganene kuti Ben Longwe ndi mtown tamutuseni Ben Longwe ali mtown timuone zithuzi chanu chijata chizumuleni bwinobwino anthu achione ngati munthu yakufanana ndi Ben Longwe. Don't just speak nonsense pa social media. Thank you very much. Ine ndi Charles Ben Longwe, the original Ben Longwe. Sana berepo munthu, sana cholepo shopu, sana fepo, sana kaleko nchipata kusuwa thandizo, mafuna thandizo. No, I'm at home, physically fit. Manimvesesa nde zimezi mukupangazi, please stop it and let this audio go. Amene mwaipeza itumizeni mwauze kuti Charles Ben Longwe has challenged those people. Amene akuna kuti Ben Longwe has done this, tapita ni ku polisi yokuyandikirani andita ane ku polisi ko. Stop this nonsense, guys. This is not politics, Sure.